100 مليون شهرية، ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان. Ad tenzam i tilivizyu neɣ uyaɣa? Tella kan Nnahar, xtiret. Neɣ ulac axir? Ulac axir. Ulac axir. Zappi. Mehdi, Mehdi, Mehdi. Eh ben voilà. Lmehdi lmuntaḍar. Ruḥ ad awen-d-iniɣ Lina belli tamurt-agi ilaq-as un prophète direct ar tmurt-nneɣ. Tsemma spécialement destiné à le peuple algérien, un prophète. Atan Lmehdi, Lmehdi lmuntaḍar. Mehdi. Mehdi, Mehdi. Tebunagi, awal. La marée. La marée. Waqit mliḥa. Saïdi. Wayki, wayki. S la liste ara d-tawi, ad ixedmen. Kemmel, kemmel, kemmel. S la liste ara d-tawi, ad ixedmen les photos n Tebboune. S la liste. Muqel mliḥ. Le personnel, dagi atnan di l'aéroport Houari Boumediene International. Muqel-iten akk ya baba, c'est costume, le protocole. Muqel tameṭṭut-nni. À côté, arǧu. La femme là. Regardez l'écharpe-nni-ines, bleu, blanc, rouge. الأيادي الخارجية, dagi d Tebboune i iruḥen en campagne électorale di l'aéroport Houari Boumediene. Anwa i yellan da d kina, le personnel n Air Algérie, akked l'Air International, yiwen i yellan, donc. Ad nitni akk, akked les gardes du corps-ines, plus, waqila zeɛma les pilotes, non, les agents d'escale, et cetera. Donc, gar-asen kan, ur wwiḍen ara 10. Le tout. Ruḥi. Ruḥi a Lezzayer, ruḥi. Muqel ata. Muqel-itt, muqel. Ak teqqar, الله يجيب الخير إن شاء الله، الله يجيب الشر يا وجه الشر. جيب الخير. Ticma ur ken-ixuṣṣ ara la Rebbi belxir, ad ɣ-d-tawim, la Rebbi belxir, la Beččin, la Ɛmari, la rien du tout. Ad ruḥen yakk, ad ruḥen yakk. Wuǧuh ccer am kenwi ad d-tinim الله يجيب الخير. Ticma wagi tura d Benflis aytmaten, plutôt d Tebboune, Pinocchio, anwa d acu ara ɣ-d-yini? Yenna-k belli deg waṭas yellan, atan ttwam di l'aéroport, les agents de sécurité, ixeddamen, icyaten, les cachiristes, et cetera, ur wwiḍen ara 10 medden. Kemmel. دخلنا في عهد الجزائر الجديدة. صح. كانت فيه حملات انتخابية وكان فيه تصرفات. تصرفات. هذه النمطية نبعدوا عليها. Ah oui. اليوم كل شيء اللي راه غادي يصرى ابتداء من اليوم هو شيء جديد. Yenna-yak seg wass-a zik tisaɛrat tcuma xedmen ayen xedmen, yenna-yak seg wass-agi tsawet, smeḥt-iyi, ayen akk yeḍrun d ajdid. Déjà, yekkumaṣa ujdid, aytmaten, jamais ẓriɣ di ddunit kamel meḥsub, c'est-à-dire les candidats i d-yeffɣen, c'est-à-dire bya ccɛeb. Parce que di tmura akk nniḍen, bac ad d-taweḍ déjà d acandidat, neɣ candidat à la candidature, ilaq-ak au moins 20% n ccɛeb. 20 si 100 n ccɛeb ad ddun yid-k. Wigad-agi d cardama, hnan déjà favoris aux élections présidentielles. Kemmel. وكاع رانا نتعلموا في ديمقراطية جديدة. تعلم، laboratoire. في تصرفات جديدة. تصرفات جديدة. أنا شخصيًا منعت باش تكون صور عملاقة، ومنعت باش تكون فيه الزرنة والبندير وهاد الأمور هذه. Concentrez mliḥ ɣef les applaudissements, aytmaten, c'est des applaudissements, dagi le montage vidéo. Meḥsub dagi, il est pas di berra, meḥsub c'est pas une conférence, mačči akked ccɛeb i yella. Atan dans un fond vert deg studio n la télé, ccɛeb ulac, parce que kan yella ccɛeb ad t-id-seknen, c'est pas une conférence de presse. Sinon, anwa les journalistes? Les journalistes xas llan ur ttṣeffiqen ara, ils applaudissent pas. Donc c'est un montage vidéo i xedmen. Yenna-yak tɛellemna wasail jdida, yenna-yak nekkini ḥerrmeɣ-asen, c'est-à-dire i widak-agi, bac akken ad xedmen portrait géant. Tsemma iṣaḥ-ak-id portrait géant. Tamezwarut ad d-teffɣeḍ, keččini s iman-ik ara yerren à la cage déjà, tis snat ad txedmeḍ aportrait, ad t-id-cetren, tu vois ce que je veux dire. Yernu abendir-agi, même s idrimen, tufam ara wid ara yewten abendir. Tusma, i weqt-ik yemmut, yekfa, iɛedda, iruḥ. Aḥbes, aḥbes, aḥbes. Attends, attends. Wagi d Benflis, ay atmaten, akka twayam ihi. Lmehdi Lmuntaḍer di l'aéroport, meḥsub Tebboune. Wagi daɣen Benflis, daɣen kif kif d Lmuntaḍer akken nniḍen, طلع البدر علينا. Tusma, c'est un prophète-nni i d-yusan ɣer ɣur-s. Donc, anwa ttruḥun wigad, ay atmaten, ɛawnen ad ffɣen seg uxxam-nsen, c'est-à-dire, déjà zedɣen di tilivizyu, ad ruḥen si tilivizyu à l'aéroport, l'aéroport deg yiḍ, am imakaren, mbeɛd san zawiya. Donc, ar zawiya kan i ttarran. Di zzawiya dagi atmaten, justement, nnan-ak طلع البدر علينا. Anef-as, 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 attends. Ddmeɣ kan agiṭar-iw. طلع البايكوت عليكم من ثنية لبني عمران، وجب الروتري عليكم، وداعا يا العصابات، وداعا يا العصابات. A Ben Flis, yeɛni, Ṛebbi mu d-nniḍ d acu yewwin tamurt, arma taxzeft deg wakla tura. بلماضي والذين معه. Belmaḍi. L'équipe. Belmaḍi. أشداء على اللاعبين في العالم كله. Belmaḍi. رحماء، رحماء بينهم. حمو شابولكم. هاو بلماضي. اسمحوا لي برك. Non, ur k-ddmeḍ abalu. Ur k-ddmeḍ abalu. Balak. Balak. هاو واش دار بلماضي. بقى على خير يا بلاد. هاو واش دار بلماضي. لا، بقى على خير يا بلاد. بقى على خير يا بلاد. بقى على خير، بقى على خير. والجزائر أرجو، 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 بقى على خير مثلا. Wa acu k-d-yenna, yeqqar Belmaḍi ad tt-ixdem, ma mbeɛd i d-meddan, ani acu lvičitu, aytmaten, c'est-à-dire, aseggas-agi, icebbeḥ Rebbi, on a le choix, neɣ ils ont le choix. Fkan-aneɣ le choix entre win iznuzun la cocaïne akked win tt-itessen. Parce que yeɛbden wita la cocaïne, ur ixeddem ara lǧest am igad-agi. Neɣ ya, neɣ ḍimeɣ Davier. والجزائر ليست فقيرة، لأن الخيرات اللي راهي في الجزائر وهذه القارة اللي فيها إمكانيات كبيرة. Illa d Ɛebdelaziz, yedda d نهزوا أدرار. هذه المنطقة الطيبة قادرة توكل الجزائر وتصدر لإفريقيا. Ab, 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 ab. Nɛawed déjà عند docteur Ɛebdelaziz, Ɛebdelaziz, gmu d Bouteflika, ad iddu candidat nniḍen, mbeɛd ad d-rnun Bouteflika dans un autre candidat, mbeɛd mi wwḍen ad nesmin ad yuɣal d Ɛebdelaziz Bouteflika. Bref, inna-k Adrar aytmaten, non seulement tezmer ad tqam iman-is s yiman-is, u tezmer ad tečč Lezzayer kamel akked Tefriqt entière. Mi d-mmektam Adrar, les anciens, Adrar-agi icebbeḥ Rebbi ad taweḍ yiwen Adrar, ad s-tiniḍ ad d-uska lɛaṣima, neɣ Adrar, akken ur ẓriɣ ara. Parce que Adrar-agi d ṣṣeḥra, di ṣṣeḥra, par exemple, ttrupirin s les dunes. La dune, par exemple, dagi, iẓra deffir-s d ccerq neɣ d iɣerb. Mbeɛd ma d-iwet le vent de sable, ad teddiplasi la dune-nni, ccerq-nni ad yuɣal akka, iɣerb-nni ad yuɣal akkin. Fehmeḍ? Keččini tufiḍ tura belli, isem-is tura, Adrar, ad tečč Lezzayer, ad tečč, yernu i ma gadin ad candidat wayeḍ belli ad ten-tečč s zzit akked sskeṛ. Ha? Zzit yella uzemmur, wwin-at di Adrar, ha? Akked sskeṛ. Ha? Irebrab meḥsub d la cocaïne yeznuzu, mačči d sskeṛ. Imi kečč ddunit kamel terram-tt ɣer lḥebs. Tesseṛwam aneɣ imeqruṭ. Normalement, kenwi teččam lɛaṣima, teččam Ḥasi Mesɛud, d acu ara ken-yawin s Adrar? Ad tafeḍ deg ur-asen ciṭṭaḥ kan n degnet n uručč n masalan akk ahat, neɣ sin iɣumman, teḍmam, ur tsetḥam ara. الأنانية. أنا نحبوا رواحنا. كل واحد بغى يوصل يدير فيلا ويدير سيارة بلا ما يخدم. بلا ما يخدم. بلا ما يتعب. Ah ouais. وفي كثير من الأحيان حتى بالطرق الملتوية. ناس غنات في الجزائر. Ah ouais. وخاصة في العشرية السوداء اللي دارت هذه الأموال الطائلة. منين دارتها؟ لأن في الاقتصاد يقولوا لما تكون أزمة الناس تغنى. بالطبع في كل الحروب. في كل الحروب، إنك العشرية السوداء، aṭas yella deg xedmen iṣurdiyen, إنك في كل الحروب الناس تستغنى، ما حسب خدمني ذريم. Donc c'est pour ça, قاعد صلاح سياقي، نعم صلاح سياقي، أنا ناس بنقرينا سياقي، أتبوشين يافد باش كنا تسكرني الجرا، finalement يروين لا. Balakut aytmaten, balakut, pacifique, pacifique, silmiya, silmiya, neɣ ma fad uɣalen d les milliardaires. اللي بعدها، بعد الحروب تخرج ناس أثرياء. منين؟ على مآسات وعلى الجثث تاع الناس اللي مات باش حنا نعيشوا أحرار. اللي عنده 1000 مليار يحوس على 2000، اللي عنده 3000 يحوس على 4000 مليار. استنى شوية. لأن ممكن أنك تسرق جارك، تسرق بلادك، تسرق، ولكن لما تختلس هذه الأموال. أرجو، أرجو، أرجو. إنك يمكن تسرق بلي دينا شي erreur deg winat, deg winat. Bon, إنك يمكن تسرق جارك ولا تسرق بنكة بلادك شوية عادي. يمكن تسرق جارك، تسرق بلادك. Mais annect-agi ur yesɛi ara akk ibenna d'après Vied, docteur Belɛid, mais l'essentiel, c'est-à-dire ayen yebɣa, d acu-t? مع أجانب. مع الأجانب. والأموال تاعك تديها باش تدير فنادق. لا، c'est ودير معامل في الخارج. Là, c'est intéressant. سمعنا. أرجو، أرجو. Belɛid, dagi, inna-k ma takreḍ, yumkin takreḍ bladek, takreḍ kullec, y a pas de souci. Mais le principal, l'essentiel, c'est-à-dire, idrimen-a, hna, wah, tinvestiḍ di Fransa, neɣ anda nniḍen, sinon, c'est pas la peine. C'est-à-dire, neɣ kan Benguerrine-a, bu tgernint. سمعنا على ألسن زعماء المعارضة اللي هم مش منخرطين في أكثر من زعيم مش منخرطين في الانتخابات الرئاسية، قالوا بأن الحراك وصل إلى 20 مليون. أنا عندي الإحصائيات الرسمية، أفرادنا جزء من الحراك حاليا. الحراك على أحسن حال لا يتجاوز، يعني، بالمبالغة 300 ألف. لما تقارن 300 ألف، نقول نص مليون، شوف خمسة. Hop, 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 ẓriɣ belli ad d-inin connerie, rǧiɣ-t deg virage. Ini-ak lḥirak, c'est-à-dire, ma deg wass-nni akk i icebḥen, meḥsub ad d-nini 1er novembre, ini-ak ur ttruḥ 300 alef. Nekkni nezmer ad d-nini 30 imelyunen i d-nenna, i divisé par 100. Maɛlic, c'est son problème, mais c'est toujours mieux que cerdama neɣ baɛḍ lɛanaṣir. Neɣ aya, neɣ ḍimaɛ. I keččini acḥal i d-ffɣen ɣur-k? Wa ɣer ur d yiwen. Déjà ffɣen-d keččini bac ad d-ffɣen ɣur-k. Acḥal i d-ffɣen ɣur-k? أفراد. أدرار ست أفراد. ستة. ورقلة 30 فرد. 11. تيارت 41. 200. باتنة 150. بومرداس 200. 200. وهكذا كل الإحصاء موجود عندي من طرف المناضلين تاعنا. Ḥesbeɣ-ten lina, ba, tura yečča-yi awal. Bon, il y avait pas, il y avait 491. D'après ayen d-ḥesben netta, 491 i d-ḥesben, wwḍen ara même pas 500. Neɣ ma 600, Rebbi ur tt-id-, skiddbeɣ. 91-agi cfiɣ fell-as. Donc, le chiffre-agi tzemreḍ ad t-diviziḍ sur 10 bac ad d-yeffeɣ le chiffre réel, ma d chiffre réel, ad multiplier par 100 bac ad d-yeffeɣ le chiffre réel. Ben Gernuna-agi, werri-aneɣ-d kan wa 600-agi anda llan? Anda llan 600? Oh! Anda llan? كلمة بسيطة، يعني، التجمع. Ay tett, ay tett, neẓra mezzayla. Ḥacakum ma tečč, teḥwaǧ ad terrifeẓ. Au suivant. Arrifeẓ, arrifeẓ, mbeɛd nuɣal ɣur-k. Arrifeẓ. رانا ضياف ربي يسر. راني في قهوة ما نستقبل حتى واحد أنا. ما قلتش يا ودي ماناش. ماشي. تستقبل انت في الدار وتستقبل. يعلم الله في الدار وتستقبل. Iruḥ ɣer Ɣilizan. يا ودي تستقبل. Bessif. Yeɛreḍ iman-is s ixxamen n yergazen. معليش يا سيدي، احنا قلنا في غليزان تلقى لنا الدار الكبيرة. ما كاش، عندي داري صغيرة أنا. عندي دار صغيرة، بالسيف يا قضية. يعلم الله لا واسع. والله لا واسع. يا لطيف. والو، ولا بشو. يا ودي ما تكحلش قلبي. يا لطيف، واش درنا لك يا سيدي؟ احنا بن بلة ولا احنا بوتفليقة ولا؟ Bon, acu yexdem dagi Ben Gernunu-agi? Iruḥ ɣer Ɣilizan, iruḥ yiwen d ameɛdur, win tettwam meskin, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. D ameɛdur neɣ handicapé mi hwa-yawen. Iruḥ ɣer ɣur-s, as-iqqar: "A weldi, ad yi-tɛerḍeḍ s axxam-ik." Déjà yesɛa axxam meskin, as-iqqar meẓẓiy, yernu yesɛa ara ttawil, as-iqqar ad yi-tɛerḍeḍ. As-iqqar: "Nekkini a weldi, déjà ur k-bɣiɣ ara." Déjà deg ubrid ad t-ttbitin medden, netta yebɣa ad ten-iḍfer ama d axxam-nsen. As-iqqar: "A weldi, meḥsub nekkini d Butefliqa." C'est-à-dire, هذا يسرق مع السارق ويبكي مع مول الدار. C'est-à-dire, wagi ad yečč akked wuccen, ad yernu ad yettru akked umeksa. Ha? واش طرطقنا يا سيدي؟ يا ودي، كاع كيف كيف. يا لطيف. يا لطيف. ولكن تعرف وين أول واحد خرج اللي دعم الحراك؟ أنت خرجت في أول جمعة، قول الصح ولا قول. ها أول مسؤول سياسي في الجزائر دعم الحراك. روح تشوف هذوك في اليوتيوب. نهار الأربعاء 20، ها هو سي أحمد الدال. Si Ḥmed ba, iruḥ ad d-yini, Si Ḥmed Ben Grina, lesqen-as lemri i wudem-is. Isem-is, isem-is? سي أحمد الدال. Si Ḥmed Ba. هذا أول واحد دعم الحراك في الجزائر قبل ما انطلق. احنا نحوسوا على هذا أول واحد دعم الحراك في الجزائر قبل ما انطلق. Tzemreḍ ad tdɛemḍ, ad tedduḍ akk wa yebɣiḍ, ma yella déjà netta yebda tikli, ad tedduḍ aql-ik deffir-s kan. Ur tezmireḍ ad tedduḍ akked yiwen, ma yella werɛad yebdi tikli, c'est-à-dire netta ad yeddun akked-k. Ha? Ur setḥaḍ ara s iman-ik? Ha? C'est-à-dire, zma ak-d-yini wagi tura, Ben Ḥmed Ben-agi, netta i d-yesnulfan aman irɣan, par exemple. واحد رافض الانتخابات، وراه المشكل؟ مسيرة وحدي، دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية. الجزائر العميقة. اخرج، اخرج، اخرج. دولة مدنية ماشي عسكرية. جانو شوية في مخ دفاع مسكين. فضحتهم، درت لهم فيديو ما عجبهمش الحال، جاوني للدار. دولة مدنية ماشي عسكرية. لا للانتخابات مع العصابات. Yiwen i tesɛiḍ, sik i ttakud sa. لا للانتخابات مع العصابات. Ffɣet-d kan. راني بلا دراهم، واحد ما باعثني. دورونا، دورونا، واحد ما باعثني. و pas d'avenir في الجزائر هذه، والانتخابات هذه راح تزيد تدينا للدمار. Arǧu, arǧu. Wagi-inek meskin, weḥd-s di Beskra, yeffeɣ-d, yewwi-as i difeɛ contre-nsen, ceggɛen-as-d la police s axxam, yaw, yeffeɣ-d une deuxième fois, iruḥ-asen ar siège n Ben Gernina-agi k-iqqaren, ad tḥewwiseḍ win yellan ara akked-i. Atan, par exemple, wagi yella ara akked-ik, ceggɛen-as la police. Ur di snat, iqqar ur sɛiɣ ara duru di lǧib-iw, mais je suis contre le cinquième mandat, parce que c'est le cinquième mandat pour moi. Le cinquième mandat, non, le cinquième candidat, c'est pareil. Il est contre, aytmaten. Il pouvait se vendre, yezmer ad iruḥ ad sen-yini fket-iyi-d idrimen, ad ivuṭi, ad s-d-fken imelyaren, yugi, ini-as teddina ldamar. I keččini ad taruḍ tiriḍ neɣ aya Bergernina? نسحبش. كون ننسحب تروح البلاد. يا وتروح البلاد. يا واسمح لي. Terǧa-k tmurt. لو كان ننسحب هذا واش راه تحوس الاستعمار. لو كان ننسحب هذا واش يستنى الاستعمار. Cuma wagi mazal-it yettusteɛmer deg uqerru-s. Neɣ ahat c'est vrai, listiɛmar ɣef i heddren, parce que theddren lkul, aya di lxariǧ, listiɛmar, c'est vrai, peut-être ils sont en train d'exécuter une feuille de route, neɣ un plan machiavélique dicté par les forces-agi meqqaren, pour ne pas citer les noms. Tfehmem? Timura-agi, ça dépend, manwa Ben Salah, par exemple, et s'agenouille devant Poutine, neɣ sans citer d'autres noms, aytmaten, wagi aytmaten, mazal-nneɣ fi listiɛmar. هذا واش راه يحوسوا جماعة تاع العصابة. إن شاء الله. قال لك بابا أمازيغي ويعدل. إيه. هذا قلت لك راه قيلة فايت 40 سنة. ويعدل. واحد 45 سنة وراه يدور في راسي. إما لا، أنا مانيش أمازيغي. ها ما لما وقيلة، ها ماكش أمازيغي، الله. خلاص. حنا قال أمازيغي ويعدل. إيه، أما لا، أنا مانيش أمازيغي. العدالة, c'est-à-dire juste. Acu s-yenna, il a entendu de sa vie deux mots iḥemmel ara akk, insupportable. Déjà amaziɣ, en plus justice. Ikreh-iten, ikreh la justice, ikreh tamaziɣt. Donc, il s-qqar non, nekk mačči d amaziɣ, donc non, je suis pas juste, donc non, je serai pas président. Voilà, donc ton rêve, ya ḥbib, awer taweḍ bac ad tiliḍ d aḥbib. Steɣfer, steɣfer Allah, steɣfer. Xzu cciṭan a monsieur Bengrina, mačči akken i ttẓallan medden, ah. Ur tfaqeḍ ara belli ixuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa? Arǧu kan, arǧu, tura k-tt-id-awiɣ. Ur tqelliq ara, tura d-uɣal. Et voilà, monsieur Bengrina, et normal, mačči d taẓerbit ad ak-d-nniɣ. Taẓerbit izmer ad tt-tettuḍ, ẓra belli si lɛaṣima i d-truḥeḍ, iban. Mais tagi, ur zmireḍ ad tẓalleḍ bien, iqubya quand même. Hein? Yeɛni, ur d-tenniḍ ara. Aẓra belli lmuradi ur zmireḍ ad tt-id-tawiḍ daɣen. Ẓẓayet fell-ak, aṭas, aṭas ijiniṛen i yellan dinna. Mais, iqubya ur zmireḍ ara, atan wwiɣ-ak-d ihi iqubya-inek. Medden ttẓallan i Rebbi, kečč ẓẓall i ukersi. Et voilà. Tilexxi Rebbi tura, uma ad faqen. يا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران. تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. يا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في السينا. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في الصين. تهلا فيك، تهلا فيا. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان.